Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ŋa moo bee kontoŋ ali too la, aniŋ ali kontoŋ diimaalu bii sibitoo somandaa la. Baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita naa la puru n niŋ ali ye naa kacaa. Alitelu hakilimaalu, ali si ali la hakili baa laa nte la hakilindiŋ kumoo kaŋ. Kaatu alitelu minnu ka lamoyiroo ke, tumandoo alitelu le ka kuwo faŋo fahaamu, ntelu minnu ka a saata. Kaatu ali si hakili doo je jee, ntelu maŋ miŋ je jee. Bari n be a fo la moo bee, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita naa la saayisaayiyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambiya. Baawo Gambiya diŋolu, n be a koroosi kaŋ ko moo doolu be n kono, wolu ka lafi baake ka moolu sondomoo suuɲaa tooɲaa kante. Anduŋ Gambiya, moo soobee baalu le ye Gambiya la independencewo kele. Fo Gambiya futata tundi to 1994, tiɲaaroo kumaaseta fo ka naa bula 2015, 2016. Gambiyanoolu naata a je ko, n na alifaa foloolu ye dadaaroo miŋ ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ye demokarasii londi bankoo kaŋ, a felenta a be tiɲaa la. Woto ŋa feeroo ke, ŋa laa ɲoo kaŋ, Gambiya bee ŋa ke kiliŋo ti, ŋa wo daŋ. Ala naata n deemaa baake. Ala naata n deemaa baake, ŋa wo ke. Bari n naata jamfaa baa soto wo kuwo ɲiŋ kono. Ŋa jamfaa muŋ ne soto jee? Kaatuŋ kafoo le laata ɲoo kaŋ. Wo kafoolu minnu laata ɲoo kaŋ puru ka mansakundaa kuruŋo bondi, wo kafoolu maŋ naa i tiliŋ ɲoo ye. Kafoolu be jee minnu ye a loŋ ko i pareeta ka kafu doolu nakari. I maŋ lafi wo kafoo la tooɲaa niŋ i la bataa a ye suutee bankoo kaŋ. Bari i be a ke kaŋ ɲaamiŋ, i be a feeretoo ke kaŋ ne. Niŋ i maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i keta koroosirilaa baa ti doroŋ, i ka a miira ko i be soobeeyaa kuwo le la puru ka bankoo dadaa, hani i be i faŋolu le la kuwo dadaa kaŋ nuŋ puru ka kafu doo buruka. Baadiŋ Gambiyankoolu, Gambiya, n bee denta le ali ko ŋa coalitiono ke. N bee ŋa a loŋ ko coalitiono le keta de. Coalitiono wo le keta. Bari fo coalitiono le ye a tinna mansakundaa falinta baŋ? Hani, kaatuŋ coalitiono miŋ keta, patiyo doolu be jee, wo waatoo kono hani i ko i ko moo 10 ye a fintindi, i te a fintindi noo la, moo 10 doroŋ. Bari wolu fanaalu ko i ye i la patiyo le loo, kaatuŋ i rijisitata IEC le. Wo le ye a tinna i ko i ye patiyo le loo. Saayiŋ, i naata lafaa coalitiono kaŋ puru muŋ ne mu, agreementolu keta saayiŋ, niŋ itelu fanaalu, niŋ i ye a tara ko coalitiono gaɲeeta, itelu ɲanta ke la minister le ti walla i si palaasi doolu taa. N ko wo le ye a tinna niŋ ali ye a je, Henry Gomez keta minister ti nuŋ, Henry Gomez. Mai Fatty keta minister ti. So, aniŋ pati koteŋo moo doolu. Bari moo bee ye a loŋ ko, janniŋ coalitiono faŋo be ke la, coalitiono ye miŋ tambindi, a bota pati le to, i ka a fo miŋ ye UDP. Biriŋ a be bo la UDP, biriŋ i ye pati coalitiono londi, i ye muŋ ne fo? I ko moo wo moo be ke la ɲaatonkoo ti, i be resign la i la patiyo to. Ɲoo nakaroo kumaasita wo le foloo to, puru ka pati doo faa. Kaatu i ko i ye wo ke daliila jumaa le kaŋ? I ko kaatu i maŋ lafi, niŋ i maarii gaɲeeta, patiyo ye a miira ko itelu le la president mu ite ti. Tooɲeeroo le mu wo ti de, a maŋ ke tooɲaa ti. Duniyaa kono, coalition nene buka ke wo ɲaama. Ali example naati naŋ, Gambia ye a la coalitiono ke ɲaamiŋ, a ka ke ɲaamiŋ dulaa to. Wo le ye a tinna niŋ ali be kuwo ke la, ali maŋ a ke tooɲaa kaŋ, fo ali be a ke kaŋ ɲoo nakaroo ti, ɲiŋ ne ka labaŋ jee. Ala mu mansoo le ti de. I ye a loŋ, hadamadiŋo, i si a je, i ye kuu doo loŋ a to, bari a sondomoo kono, Ala doroŋ ne ka wo loŋ. So, wo dulaa to, sondomo kuruŋolu niŋ sondomo kendoolu le be ɲoo kaŋ. Kaatu niŋ coalitiono be ke la, tooɲaa tooɲaa, a ka ke ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, patindiŋ wo patindiŋ, ali bee ka a juubee le patiyo miŋ warata, ali ye wo tambindi, ali ye laa wo kaŋ. Coalitiono mu wo le ti. Bari Gambiya taa wo fatata, kaatu i ko jumaa le ye wo ke? I ko Halifa Sallah. I ko Halifa Sallah. Bari wo Halifa Sallah kiliŋo, biriŋ wo coalitionoo keta, m bee ŋa a je le, Adama Barrow, janniŋ coalitionoo be ke la, a taata too la aniŋ UDP. Adama faŋo ye a daa yele, a ko, hani ɲiŋ coalitionoo maŋ ke, biriŋ ate taata too la, a ye miŋ je, UDP be gaɲee la le. Ali n kana ɲoo nakari de. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Moo bee ye a loŋ ne ko UDP le siyaata. Moo bee ye wo loŋ ne. Anduŋ wo tumoo Gambiyankoolu pareeta le ka Yaya Jammeh bondi. Wo le ye a tinna Gambiyankoolu ko nuŋ, hani ŋa wuloo londi, m be Yaya Jammeh wo bondi la le. Kaatu a ka n faa le, a ka n buutee, a ka kuwolu bee ke moolu la. Silaŋ, coalitionoo loota tooɲaa fo baliyaa miŋ kaŋ, bii m be wo le kono. Coalitionoo la nakaroo, i lafita miŋ ke la nuŋ UDP la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ UDP ye nakaroo ke, m be a fo la le. Bari coalitionoo lafita UDP le nakari la. Wo UDP nakaroo, wo le ye a tinna, i ye a loŋ, doyinkoolu, n ka i moyi le i be diyaamu la. Bari i la keebaa, i ye a ɲininkaa baŋ, a ye muŋ ne fo, biriŋ i ɲanta taa la moolu minnu ye a loŋ ko i be prison, puru ka i bondi? A ye muŋ ne fo? A ko i ye i batu, fo niŋ i ye mansakundaa londi. Niŋ i ye mansakundaa londi, i si naa i bondi, ɲiŋ ne Halifa la fo kumoo. A ko i ye Ousainou Darboe wolu, Faamaa Lamin Dambo Ndiba, Alhaji Modou Sanneh, Ba Kemeseng Jammeh wolu. A ko i ye wolu tu prison foloo, fo niŋ i ye mansakundaa londi. Wo le mu ɲiŋ ti ko, wolu maŋ ɲaŋ na nii soto la nuŋ mansakundaa kono, wo le mu ate la hamoo ti. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. A maŋ wo fo a daa to, a ye a fo le technically. A ko, ali ŋa wolu tu jee foloo fo niŋ ŋa mansakundaa londi. Bari, moolu minnu fanaalu bi jee ko hani, ɲinnu ɲanta finti la le kaatuŋ, ɲinnu ɲanta ke la moo ti le, minnu ɲanta palaasoo soto la mansakundaa kono. Wo waatoo loŋ, Halifa Sallah sabata. A ko saayiŋ, ate bi taa dipitee buŋo to. Because a ye a loŋ ko, niŋ wolu naata, a ko, ate la miiroo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, wolu be Adama Barrow control la le. Bari i ye palaasoolu cika i ye a dii a la. A maŋ palaasi taa. A maŋ ke ko nuŋ a maŋ lafi nuŋ palaasoo la. A pareeta le nuŋ ka palaasoo taa. Bari Ousainou Darboe, n faa Kemeseng Jammeh, n faa Modou Sanneh, aniŋ n faa Lamin Dambo Ndiba, wolu la fintoo, wo le ye a tinna a ɲorota kooma, a maŋ soŋ na palaasoo taa la. M be tooɲaa le fo la ɲoo ye de. Ali taa ali la beŋo ke Angleterre, miŋ wo miŋ diyaata ali la, ali ye a fo. I ye a loŋ ali la moolu le kamma, doyiŋ ntelu daa te ali la kuu to. Because alitelu, ali mu siisiyolu ti, ali te mala la. Ali mu siisi kenseŋ ne. Ali ka miŋ fo system change. Niŋ ali pareeta nuŋ wo system change o la nuŋ, Halifa Sallah ɲanta palaasoo taa la le nuŋ. Bari a ka a faŋ ke ko, ate te palaasi taa la, a bi taa la dipitee buŋo to. Biriŋ a taata dipitee buŋo to, a ye muŋ ne ke jee? N ko hani UDP la moolu minnu ye a loŋ ko i ye UDP jamfaa, i laata NPP kaŋ, Halifa Sallah le ye a feeroo bee tabi i ye. Fo Alhaji Jawara maŋ a fo? Alhaji Jawara, Badimunkoolu la dipiteo, miŋ bota UDP, fo a maŋ a fo? PDOIS nkoolu, m be ali ɲininkaa kaŋ. Fo Alhaji Jawara maŋ a fo? I ye a loŋ, niŋ Halifa mu doo ti, a be a kuŋo saaree la keɲoo le kono. Kaatuŋ, Adama Barrow ye miŋ fo Fabakary Tombong Jatta ma, a ko, Fabakary Tombong Jatta le naata a ko a ye ko, niŋ i niŋ i la moolu kuyaata. I ye a loŋ naafikiyaa maŋ tambi wo la. A ko a ye niŋ i niŋ i la moolu kuyaata, nte be laa la i kaŋ ne. Moo si a fo moo ye ko i niŋ i la baadiŋolu ye kuyaa, nte ka naa ŋa laa i kaŋ ŋa i faasaa. Moo si wo fo? Ala faŋo ye muŋ ne fo wo to? So Halifa fanaŋ ye wo le ke. Ka feeroo kotokoto doo ɲiniŋ la puru ka loo ka rebel against UDP kamma. Kaatuŋ Halifa, muŋ ne ye a kamfaa koteke, biriŋ dipitee karte fayoo naata? A loota a ko, PDOIS de, i be dipitee 25, itelu be wo le dii la coalitionoo la. Ali i lamoyi jaŋ. Muŋ ne ye a tinna a maŋ a la 25 londi, biriŋ ko coalitionoo te ke la dipiteeyaa karte fayoo to? Muŋ ne ye a tinna a maŋ 20? Because a ye a loŋ ko niŋ a ye wo 25 bee dii coalitionoo la, i bee be gaɲee la. Because moo bee be a dii la i la, coalitionoo semboo loŋ, UDP la semboo loŋ. So a maŋ naa succeed wo la. Saayiŋ PDOIS nkoolu, m be ali ɲininkaa la. Ŋa a miira ali la Sidiya Jaata le siita, a ko, Adama ko a ye le ko, n lafita i ke la nuŋ foreign minister le ti. Bari wo tumoo, Ba Ousainou wolu be mutariŋ ne, janniŋ i be cabinet londi la. A ko Adama ko a ye ko, m be i ke la foreign minister. Anduŋ ate ye wo accept le nuŋ, niŋ Adama ye a ke nuŋ foreign minister, a be a taa la le. Niŋ Ba Ousainou maŋ finti nuŋ, Halifa Sallah be positionoo taa la le. Ali n kana ɲoo ketu. I maŋ a ke feŋ wo feŋ kamma, niŋ i pareeta nuŋ system change la, i be duŋ na wo systemoo kono le nuŋ, i te kuu doo juubee la, i be Gambia le je la, i ye naa i ye systemoo faliŋ. Bari biriŋ i taata dipitee buŋo to, i ye muŋ ne faliŋ? Ŋa a miira niŋ voting soolu be keeriŋ, itelu la moo doolu ka yoolee le ka finti. I buka soŋ na karteo fayi la. Yoo, ali n kana ɲoo ketu. Moolu le mu i ti minnu ye a loŋ ko, Gambiyankoolu, ali ɲanta le ali ye PDOIS la taaɲaa koroosi de, ali ye a fahaamu. Niŋ ali maŋ a fahaamu, ali be bataa la. Halifa, niŋ a loota daa wo daa diyaamuta, a niŋ a jikoo, a lafita miŋ na, miŋ mu a la intention ti towards other political party, especially UDP, wallahi, it is always evil. N maŋ a fo ko Halifa mu evil ti de, hani, n te wo fo la a ma. Bari a la intention towards UDP, wo le mu ɲiŋ ti puru UDP ye buruka. Wo le mu tooɲaa ti. N be wo daŋ na wo to. Fo ŋa i moyi koteke i ye finti, i ko i be kumoolu fo la, i maŋ i la patiyo loŋ, i maŋ i la party leader loŋ, ŋa miŋ loŋ a to, i maŋ wo loŋ a to, n si a fo i ye. Ali a baraka baake. Ala maa ali ye ali la congressoo ke kayiroo kono, ali ye a baŋ kayiroo kono Angleterre. Bari ŋa daŋ jaŋ fo ŋa naa muru naŋ. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, nte le muruta naŋ koteke. N si naa n niŋ ali naa kacaa diyaamoo miŋ be keeriŋ, miŋ keta Area Council Commissionoo miŋ be keeriŋ, biriŋ a futata KMC. Bari foloo, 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 janniŋ n be n na diyaamoo ke la, n be Gambiyankoolu ɲininkaa la. Gambiyankoolu, moo soobewo le diyaata ali ye baŋ, fo moo fuuriŋ kuwo wo le diyaata ali ye? Kaatu niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ ɲininkaaroo ke, KMC biriŋ commissionoo futata jee, moolu kumaasita jawoolu, minnu ye a loŋ ko i ka kuntuŋ kuntuŋ minister la ofisoolu to, director la ofisoolu to, puru i ka isansi soŋolu niŋ falintoolu dii itelu la, itelu ye a muta ko wo le mu itelu la ɲaato taa ti, bari bankudiŋolu la halakoo duŋ mu wo le ti. I kumaasita ka finti naŋ, i ko i ka Talib Ahmed Bensouda, i ko wo la ɲaatonkayaa koto, i ko corruptionoo wo le fintita wo la kuwo to, Ala maŋ a je sako Annabi. Nte Musa Sedi, niŋ Talib Ahmed Bensouda la ɲaatonkayaa koto corruptionoo keta jee, nte Musa Sedi te a faasaa la, n be loo la tooɲaa le fee, anduŋ n be a make sure la le ko tooɲaa ye taama. Bari n be Gambiyankoolu hakiloo bulandi la. Biriŋ 2021 karte fayoo keta, janniŋ meeyoo karte fayoo be ke la, biriŋ president karte fayoo keta, moo bee ye a loŋ ko Adama be siiriŋ wandi palaasoo le to, i ye a suuɲaa le. Alieu Mamar Njie wolu, Hassan Jallow, biriŋ kuwo taata kiitii dulaa, baawo i bee le be tafawuriŋ. Gambiyankoolu, n be ɲiŋ fo la ali ye. Ali ye a loŋ ne ko IEC, i la lawyer, Hassan Jallow, miŋ mu Chief Justice ti, a dinkewo, a be IEC la lawyerlu kono le. So, ali a juubee doroŋ fo tiliŋo be jaŋ saayiŋ. IEC la lawyerlu, biriŋ UDP be karte fayi kuwo samba la kiitiyo to, IEC la lawyer doo be jee, Hassan Jallow, miŋ mu Chief Justice ti, miŋ ɲanta tooɲaa tee la UDP niŋ IEC teema, a dinkewo, wo be IEC le represent kaŋ. So, ali faŋolu ye a juubee saayiŋ, hakilimaalu. Bari biriŋ i ko Adama le gaɲeeta, IEC aniŋ Hassan Jallow, wo Adama Barrow a ye moolu kinkiŋ Talib Ahmed Bensouda kaŋ, a ye Talib kumandi fo State House puru ka a fo wo ye ko sawuŋ naŋ i ye naa n na patiyo to. Silaŋ muŋ ne ye a tinna niŋ i ye a tara ko Talib maŋ ke moo soobewo ti, muŋ ne ye a tinna Adama be a fo la puru a ye naa a la patiyo to? Bari Talib maŋ soŋ. Talib ko a ye ko nte te n na patiyo jamfaa la, ko ite ye wo patiyo jamfaa ɲaamiŋ, wolu le ye ke everything ti i ye i jamfaa, nte te wo ke la. Niŋ Talib sonta nuŋ, tombi bii Adama be a ke la minister ti. A te daŋ na KMC, a be a ke la nuŋ minister ti. Tombi bii, NPP be ɲiŋ bataa miŋ bee la, m be jumaa le londi la, m be jumaa le fenke la. Tombi bii, Mohamed Jaateh NPP saŋ na i bulu nuŋ, a be Talib le tambindi la. Because a ye a loŋ ne ko, wo ye soobeeyaa miŋ soto, aniŋ Gambiyankoolu ye kanoo miŋ soto a la, feŋ te faa la soobeeyaa niŋ a la dookuu kendoo miŋ a ye a ke. Bii biriŋ commissionoo futata, Talib bi taa la a la mansa dookuwo la, mansakundaa dookuwo. A ɲanta taa la wo la, a la pasipooroo be Dakar, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta visa le ke la a bala. Saayiŋ biriŋ visa pareeta, embassy ye a kumandi ka a yitandi ko i la visa pareeta, i ɲanta naa la i la visa kama la. Saayiŋ a ye a la dookuu dulaa, because dookuu siloo loŋ, visa ɲiŋ a be taamoo miŋ ke la, a ka taa dookuwo la siloo la, KMC la siloo loŋ. Saayiŋ a ye a la dookuulaa kii puru i ye taa visa ɲiŋ kaŋ. I ye wolu joo per diemoo la aniŋ drive. I ko wo lom corruption o. Ali je a juubee, n ye a miira moolu ye a loŋ baake, miŋ maŋ ke tooɲaa fobaliyaa ti baŋ. Hadamadiŋo, i si sila Ala ɲaa, i si moo koŋ ɲaa wo ɲaa, i ka a kaaɲandi. So n be a fo la i ye ko, niŋ ye a tara wo lom corruption o ti, woto Talib i ɲanta ka wo ke la. Tooɲaa te wo to. I pareeta ali sondomoo le suuɲaa la, puru ka naa ka moo fuuriŋo duŋ ali bulu. Ŋa a miira Adama biriŋ a korita Talib la kuwo to, a ye muŋ ne ke? Bakary Badjie miŋ naata, a ye ali la naafuloo suuɲaa, ka a jika ka a dii a la musoo fanaŋ na. A bota jee kotenke, wo maŋ kaaɲandi. A ko a la musoo ye i la dookuwo bee tu jee America, i ye naa naŋ jaŋ, yaara faŋ bumbaayoo le bi jaŋ, nte mu minister le ti, i maŋ a je n be Gambia naafuloo bee tiɲaa kaŋ, n be a suuɲaa la. I fanaŋ ye naa, i ye dookuwo ke jaŋ, i ye alawansoolu niŋ kuu doolu soto, n bee ŋa Gambia la naafuloo bumbaayi, Gambia diŋolu ye toora. Wo le be keriŋ. Adama ye wo le naati, a ko a be wo le dii la KMC nkoolu la ka moo soobewo bondi jee. KMC nkoolu loota i siŋ fuloo la, i ko, ite moo fuuriŋo duŋ na ntelu bulu, i ye moo kendoo bondi n bulu. Bari hani a naata keloo kumaasi wolu kamma. A ko a be komisonoo le londi la ka wolu kisikisi. Wolu ko a ye ko, i lafita komisonoo miŋ londi la, i tooɲaa loŋ a semboo be i la le, i si a londi noo, bari miŋ niŋ siloo taata. A ye tooɲandiri komisonoo londi. Wolu ye a samba kiitiyo la, kiitiyo ye a kuntu ko, Adama, i la ɲiŋ niŋ tooɲaa maŋ taa, a te ke noo la. A bota jee, Musa Darame, miŋ ye a loŋ ko a ye n na kenoolu bee taa ka a dii hani Adama Barrow la audio dadaalaalu Gambia. Ka n na kenoolu bee taa ka a dii a baadiŋolu niŋ a teeroolu la, aniŋ a sutiyaŋ na moolu aniŋ i la NPP koolu. Wo Musa Darame, wo le fanaŋ ko ate be a fansuŋ komisonoo londi la. I ko a ye ko i maŋ wo sembe soto. Ite maŋ a loŋ miŋ be keriŋ. Wo fanaŋ burukata. Saayiŋ i naata i ko i ye komisonoo miŋ londi, wo komisonoo maŋ hani futa KMC foloo, i pareeta ka coocoo wulindi puru ka wolu caawundi, kaatuŋ wo komisonoo faŋo ɲaatiliŋo la, moo doolu be jee le minnu ye a loŋ ko i maŋ ke moo tilindiŋ ti. Samba Faal bi jee, wo maŋ ke moo tilindiŋ ti. Remi Joyina bi jee, a maŋ ke moo tilindiŋ ti. Alhaji Silla bi jee, a maŋ ke moo tilindiŋ ti. Wolu bee mu NPP nkoolu le ti. Samba Faal mu NPP le ti. Remi Joyina mu NPP le ti. Alhaji Silla mu NPP le ti. I ko silaŋ wolu le be tooɲaa kele la. Tooɲaa ti jee. So, baadiŋ Gambiyankoolu, i be kumoo miŋ fo kaŋ Talib ma, fo ali be soŋ na le Talib la kendeyaa kaŋ, a la soobeeyaa kaŋ, a la dookuu noo kaŋ, puru ali ye soŋ Adama Barrow niŋ a la moo kuruŋolu ye ali neenee, ka moo kendoo bondi ali bulu, ka naa fuufuloo duŋ ali bulu baŋ? A felente Gambia bee ɲaa be booriŋ KMC fee. Anduŋ ate Adama Barrow la mansakundaa, a ɲanta miŋ dii la KMC la puru ka a murundi alitelu naamu joolaalu to, a maŋ soŋ ka a dii wolu la ko kaatu wolu mu UDP mayorolu lemu. Fo UDP nkoolu dammaa le be KMC? Fo UDP nkoolu dammaa le ka naamoo joo KMC baŋ? So, woto alitelu ye a miira ko, alitelu naamu joolaalu, Adama Barrow niŋ Talib, jumaa le be ali nakari kaŋ? Wo le ye a tinna Gambiyankoolu, ali ŋa hakkiloolu tu, saayisaayoolu be wuli kaŋ. Saayisaayoolu be wuli kaŋ. I felenti, doolu kumaasita i ko i ka political party le loo, kaatu ŋa kendiŋ doo le je, a ko a taata Buba Gajigo la programme to, a ko ate la partiyo too mu ADP le ti, a ko ate bota Farafeɲe le baŋ, m maŋ a loŋ. Ŋa a miira ɲaadii Kamara. A ko i ye i la partiyo loo le kabiriŋ 2021. So, i lafita nuŋ i niŋ oppositionolu ye laa ɲoo kaŋ, bari oppositionolu maŋ itelu danku, wo le ye a tinna ate taata laa Adama Barrow kaŋ. So, a ye Gambiyankoolu ye a loŋ wo ye a faŋ fo ali ye le, wo mu miŋ ti. Ka naa ka a fo moolu ye ko, a ye palaasoo dii n na le, a ye koridaa dii n na, bari m maŋ soŋ. Wo bee mu moo neenewo le ti de. Ali ŋa koroosiroo ke. Partiyolu minnu si Gambia bondi, ŋa alifaa soobewolu soto le, minnu si Gambia bondi noo. Ali ŋa laa wolu kaŋ. Ali ali ɲaa kaasi ɲiŋ minister position ɲinoo la, ambassador position ɲinoo la, puru i niŋ i la dimbaayaalu si tara mbumbaayoo la, alitelu be toora kaŋ. So m be miŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko KMC, ali si Ala tentu Talib ma de. Ntelu West Coast diŋolu, niŋ ntelu ŋa Talib soto nuŋ, wallahi, ŋa a miira West Coast bee be Arikan fuloo sali la le 2021. Bari alhamdulillahi, n felenti n naata Talib fulandiŋ mooɲoo soto miŋ keta Yankuba Dabo ti. Miŋ keta Yankuba Dabo ti. I maŋ a je Adama be Yankuba kele la ɲaa wo ɲaa, KMC, West Coast diŋolu, alhamdulillahi, i be looriŋ Yankuba fee tooɲaa kaŋ kaatu a la soobeeyaa, i ye wo le je. I ye wo le je. So woto KMC nkoolu, ali kana soŋ. Ali kana soŋ i ye ali sondomoo suuɲaa. Moolu minnu ye a loŋ ko i wulita i be a fo la ali ye ko Talib ye ɲiŋ ne ke, Talib ye ɲiŋ corruption o le ke. I maŋ corruption feŋ je, moo ye miŋ fintindi, moo te moo faasaa la corruption o kaŋ, bari tooɲaa te i bulu. I pareeta ka ali sondomoo le suuɲaa. Ali ye moo kendoo soto, niŋ ali sonta, ali ye a faliŋ moo fuuriŋo la. Adama Barrow ye muŋ ne fo ali ye, KMC nkoolu? A ye muŋ ne nafaa ali ye, KMC nkoolu? A felenti a pareeta seetaani bondoo la, a ka ate regional coordinator londi wo dulaa to. Wo moo fuuriŋolu, moo kenseŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara feŋ na fo naafikiyaa niŋ banku tiɲaa. I ko itelu le mu alitelu la coordinator ti. I maŋ a je Adama la naafikiyaa, a niŋ a la Gambiyankoolu ka i badari, ka i nakari, a fintita biriŋ musoolu la kansuloo tomboŋo siita. Ali la kansuloo tomboŋo felenti, musoolu la kuwo miŋ ka taa musoolu represent, a maŋ ke politiki kuu ti. Bari i ye muŋ ne ke ali la, i be NPP nkoolu le ɲori kaŋ ali kaŋ, puru ali ye wolu tambindi. Puru wo bee duŋ, puru niŋ karte fayoo siita, i si wo musoolu neenee, wo siita duŋ alitelu musoolu kaŋ, i ye alitelu bee la baluu ɲiimaa soto la, i ye naa i ye falindiŋo domandiŋ dii alitelu la, i ye ali la karteo taa ali bulu, puru ali ye a dii Adama Barrow la. Ali a waa doroŋ, ali kana ali ɲaalu yele doroŋ. I ye a loŋ ŋa a moyi le ko Brikama musu doolu le mu, wolu le fintita ko Yankuba ye itelu promise miŋ. Bari Fati Kontoŋo, m be a tentu la, m be a jayi la, a ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Bari ite Jayte Kontoŋ, ite Jayte Kontoŋ, ite Jayte Kontoŋ, fo ite tuloo taa la, biriŋ Adama Barrow naata, a ka ate le taa mariseo ti. Yankuba lafita kuwolu minnu bee ke la mariseo ti, ŋa a miira Adama Barrow niŋ a la mansakundaa le be balandiŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ finti, i ye balambaayaa yitandi ko area council le taa mu mariseo ti? Niŋ ali maŋ Yankuba tentu, niŋ ali maŋ Yankuba tentu, niŋ ali maŋ Yankuba tentu, fo ali ye a muta ko ali be finti la naŋ ne doroŋ, ka ali faŋo dendeŋ, ali NPP nkoolu, ka a fo ko, haa, ŋa n na karteo dii a la ɲiŋ ne kaŋ. Niŋ ite ye i la karteo dii a la wo le kaŋ, Yankuba maŋ tara a la katakuwolu ke kaŋ baŋ, mansakundaa le maŋ tara balandiŋ? Hani a ka a be dookuu miŋ ke la mariseo kono, mansakundaa ye naa i ka a ye taa ke la. Fo ite maŋ wo je? Ite maŋ wo je? Ali ali faŋolu kanu. Ali ali faŋolu kanu. Yoo, woto baadiŋ Gambiyankoolu, nte lafita miŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko Adama Barrow la politikoo mu miŋ ti, a niŋ a la moolu, wo le mu ɲiŋ ti ko ka moo kendoolu ka i dooyandi, ka moo fuuriŋolu taa ka a duŋ ali bulu. Bii Dusanoo, Dusanoo be daameŋ, wo ka moo miŋ yaamari, Dusanoo. Ali a juubee de. Henry Gomez, wo ka moo miŋ yaamari. Dembo By Force, wo ka moo miŋ yaamari. Lamin Cham, wo ka moo miŋ yaamari. Lamin Sane, wo ka moo miŋ yaamari. Ali a juubee doroŋ, m be ali ɲininkaa kaŋ, ali a juubee doroŋ. Ali faŋolu ye a juubee doroŋ, ali ali la yaamarilaalu juubee, minnu ka président yaamari. Ali ye a miira wolu be muŋ ne fo la président? Sekou Mballow, Ibrahima G. Sankareh, Amie Bojang. Ɲinnu bee mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ Gambia je, i ye kumoolu le ti. Fo ali ɲanta soŋ na le, wolu be kumoo miŋ fo la, alitelu ka wolu faŋolu lamoyi baŋ? Ali ŋa n na moo kendoolu muta. M be a fo la ko Talib Ahmed Bensouda, thank you very much. I be dookuwo miŋ na KMC, i naata le ko i be nakaroo niŋ badaroo kele la KMC. Adama Barrow ye bundaa kata ko puru suŋolu ye duŋ jee. Adama Barrow ko polisoo ye ko ali taa ali ye bundaa kata, ali ye suŋolu dundi jee. Sainabou Martin, fo wo maŋ ke jaŋ? Sainabou Martin Song, fo wo maŋ ke jaŋ? Silaŋ, muŋ ne be a tinna la, alitelu minnu ka a fo ko corruption le be KMC, fo ali ɲaa maŋ wo je? Bari muŋ ne ye a tinna ali be deeriŋ wo waatoo, biriŋ i be a fo la ko Sainabou Martin sunkaɲoo a niŋ a la kafoo, puru wo le tara KMC? Talib niŋ a la moolu balanta, i ko ali ka naamoo miŋ joo, wo naamoo be muru la ali kaŋ. Sainabou niŋ a la moolu taa bula la i la jiboo kono, woto Talib, m be a fo la i ye thank you and spot on. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Malo Musa Sedi.